Selamat datang di channel saya, SCH Channel. Kali ini saya akan mereview backcheck sepeda trail Vervet 1.0 keluaran 2018. Ini penampakannya. Kalau sepeda trail XC yang biasa buat main drop-dropan biasanya nggak pakai standar ya guys. Dilihat sendiri nggak ada tumpuan untuk standar samping. Ini pemiliknya atau alias ownernya. Saya manggilnya Om apa Pak ini? Pak Sae. Om aja lah biar santai. Pos dulu. Ya, iya. Oke, kita mulai dari mana ya? Dari handlebar dulu. Ini merek dari SLR ya Pak? Iya. Itu udah dipotong panjang 72 atau ya nyesuaiin postur tubuh juga sih. Ini stemnya zoom. Nah, yang udah diganti adalah selain stem, kemudian shifter sama brake. Berarti ini masih bawaannya, forknya? Fork masih original, cuma bannya saja yang diganti. Ini ban dari Maxxis ya? Ukuran berapa Pak? Ukuran 275 kali 220. Oke. Shifter dari Masih pakai Diore yang 10 speed, 3x10 speed ya Pak? 3 kali 10 ya. Karena sering main tanjakan jadinya nyesuaiin medan. Kalau fork dari belakang? Rear shock itu masih originalnya, masih pakai BNM. E2E-nya 19, E2E, I2I. Ini masih triple chainring. Masih triple chainring karena main tanjakan. Seat post dari Velo ya? Untuk sadelnya itu dari Velo. Seat post masih bawaan? Seat post masih bawaan tapi non coding. Sprocket berapa speed? Sprocket 10 speed 1142. Untuk pedalnya udah diganti pakai Raze. Kemudian RD-nya sama follow Diore. RD-nya Diore ya ini. Mantap lah. Itu aja sih yang udah di upgrade. Sisanya masih original spek bawaan pabrik. Ini brake MT? Masih pakai Shimano MT200 Om. Oh MT200 ya Om. Motornya udah pakai Pacific, masih diameter 160. Oke. Iya. 160 cukup lah ya buat XC-XC-an ya. Cukup XC ringan. XC ringan cukup ya. Lumayan. Mereknya Trail. Ini ada botol cake-nya? Hadiah dari Trail. Cake hadiah dari Trail ya. Iya. Ini ikut kontes apa Pak? Kontes apa ya? Ya iseng aja kirim-kirim foto ke Trail ya. Dapat alhamdulillah sama jersey. Alhamdulillah. Ini penampakannya Shimano MT200. FD-nya Diore, shifter FD Diore. Kanan kiri juga Diore. Rotor 160 dari Pacific. Masih mumpuni untuk XC ringan.
XCM Santor 30 travel 120 ya Pak. 120 betul. Ini penampakannya full teman-teman. Seri 2018, Serpen 1 seri 2018. Mungkin ada pesan-pesan yang mau disampaikan ke teman-teman yang mau main drop-dropan Pak. Ya, pertimbangin berat badan karena memang frame trail Serpen ini khusus hanya untuk XC, jadi berat badan sama trek kalau untuk drop-dropan 30 cm masih bisa lah, masih aman. Yang penting body position teman-teman itu dilatih ya. Mungkin itu aja sesi back check kita. Ini Trail Vervet 1.0 versi 2018. Itu aja ya. Salam sehat, salam guys dari kita.